wodi ichunie bunge ya Nyaribari Masaba nigo abamenyi bekenyori ikyo babuka no mucyano monene ye mayiga yo konyora umubiri wo musacha bw'imyaka yegatwa kore mbarabari noroche ukwana ekere ikyo kwererege kore ikyo kirori nigo banyar ko bakwerera buna nigo umubiri wo musacha uyo bwate chingoma nera mono ase anyar ko baga kurusiwa amaiso kore asibate bobuna nige kagere buna umusacha uyo tari kurwa ase kenyori kyage sabakwa abanyanyimbo kurwa ase gitasen kyara mashani ko baikirana asense miyo na kurusi umubiri nyagusira chinga kyogenderete gukenderera ase nkendu boigo botuki guchakirwa kumeri mura mugakona mbijanga bona nawo makworo igona abokire rimambi omwana okuminyoka baba ibwago ndire matari omuntu nakwirite ibwago ki nakaga mahate nachigoja nanyoro omuntu mbona atorire wono gakioko no gukumi ekenekerage ise itarenge kayarenge nyumba ki oreti otoru waiga igondu sechianga ndege tiriana igombe tirianga kanosi igonkorera bwasongoso eserikali nkonye mbona Alfred okwesaba kusabura kese ni asinde morara yaro iga nabo kamambia ngo chikubiye bikuro toji waka chisimigo chandi kyabere ngo muntu tokire rochoku okwete abantu twacha muno roche bayichirega muntu itimo manyeti tima etisobo igoba na twacha togoteba iga muntu itaitiri seita ekaraka no muntu yakarueta sakarueta kareta kiara twacha kubolinga marungo nywarenga marutaiyo marutari kenyoroike yato karende abagambi bachire basigari bachire bairiro mubiro yo kamambia twiwe bukuro twungu muntu nakwirete roche twatirimoka twatana na bakwete lakini tamanyiri so bongai serikali ya moirire otono okumisana ogosabaka gase sabu keseni yeto ya gisabakwa buna kubwa mono gase ito iboti ndwanya koroga gakike kondekeiga twa kerorire ara twakubire kuto sabaka kumugambi ito topata mugambi ito korobudasti okaru to sabaka gina serikali ebe ko botukiba baimande to tumera yani eto me security saine bando mbako ngentu sibako ngentu kurbacha kotobekera roche gakitwara libi kone bakatwejani gaki umekona sana asa ngenje mamina na bana bakore skuru ojiro gora ema batwara bo basoko ene skuru kora nje no si baradi tigato tomera bari abase abare ni bas batorenda se kenyoro yeito ga ya chakire ko bo uyi